O mamburene jaja ja kigomano gia kawa, siasa cia yendekithia ria Finance Bill 2023 ni cionekete kugwata mwanki, aria munini wa Rais Rigathi Gachagua amenerete rutere rwa ruregani niru Azimio niuntu bwa kuuga batigwata mbaru iendekithia riri. Antuni awe uria ni mubunge wa Imenti North nwe Rahim Daud naugite rwaria ruru rwakinyithua mbunge bakarukurukia Azimio bende kana barege. Morgan Mwiti natutaririe. Oja withire antu kuri na siasa gutiaga siasa. Na uu ni ugukari kiri kigomano gia kawa kiria gikuthithiritwe muciino jwa Mutindo ntuku ya narua. Na mnajua hii kazi nimepata juzi, na mnajua vile nilikuwa niko na shida mingi. Sasa, hii kazi sasa lazima niichunge, si ndio? Si mnajua vile nilikuwa na shida mingi. Sasa hii kazi nimepata mimi, sitaki mchezo. Munini wa rais aja nthigurune Rigathi Gachagua naugite ati we na Rais Ruto ni baguciatira gucokia Kenya aria yari kagitene ka Rais Mwai Kibaki nyuma ya kwithirwa yangaratanitue ni utongeria bwa Uhuru Kenyatta, akiuga mathina jaja jejire Rais Kenyatta akugwatana na Raila Odinga. Sisi si watu ya kushitishwa kidogo na kushtuliwa. Nimeona ati demands, ati amepeana demand. Sasa unapeana demands ukiwa nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe ni nani kwa Kenya? Si ungojee 2027, you come and persuade these people to give you an opportunity. Wewe ulikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, ulikuwa advisor, ungechangia hiyo maneno unasema. You did nothing. You left us a country that is torn apart. You destroyed the Jubilee agenda completely. You stopped housing, you stopped universal health care. You took us into useless ventures like BBI. You had the opportunity to do those things you are saying. Can you sit back and watch how governance is done? Nkuruki, Gachagua nooritie Akenya bagwatane na thirikari barie ugoti, tontu no kigina gia kwagirithia uchumi na witi na mbere gikauma, akimeneria atongeria baria bakuregana na uthurania bwa ugoti. Yule Raila unafuata hana serikali yeyote. Yule Kalonzo hana serikali yeyote. Yule Martha Karua, hii msichana wetu hapa Kirinyaga, hana serikali yeyote. So wanamwambia mpinge. Nyinyi, we owe you money for 3 months, which we have not paid you because we don't have the money. We must collect it from somewhere. So wewe ukiwa governor, unasimama kupinga ati umeambiwa na Raila na Martha Karua na Kalonzo, na hao hawana serikali yeyote. Kazi yao ni kupiga kelele. But hakuna mtu nauliza hao mshahara, hakuna mtu nauliza hao barabara, hakuna mtu nauliza hao chochote, alafu wewe unafuata yeye. Sasa utafuata mtu ambaye hakuna mtu nadai yeye chochote. Nkuruki, atongeria kathumba ba Meru baria bagukari kigomanone kiu, ibaugite ibakugwatana na thirikari kiri gukurukia finance bill ya 2023 na jaria jonthe thirikari ikendekithia. I am very happy that the leadership, especially of this region where we come from, is so aligned. Let us support the finance bill. Let us support the housing fund. And with us as your foot soldiers, wewe usijali, ile kitu yote utaleta kwa bunge ya Senate, kwa bunge ya National Assembly, I want to assure you, hiyo itakuwa inapita. Hata tunaweka question kabla tuingie kwa bunge, tunapitisha kila kitu. We as the Meru Parliamentary Group, we are joining you in the finance bill, na tumesema itapita, wakipenda, wasipende. Na tumeamua kama Wameru, sisi barabara ni hiyo. Ukisema right, tunaenda right. Ukisema left, tunaenda left. Na tukihimiza watu wetu ya kwamba hii serikali ambayo inaongozwa na rais wetu na njamba itu iria i mbere itu umuthi, we must support. We must support kwa kila njia, kwa kila aina. Morgan Mwiti, Weru TV, Meru.